Postingan pre-wedding na teumasok lam hadis, "A'linun nikah bainan nas." A'linun nikah nyan geuyue bri tahu nikah deungon cara peugét walimah. Hana meutuléh lam saboh kitab atau lam hadis, geuyue bri tahu nikah, geuyue dong ikeue ureuëng ramé, geuyue mamat jaroe linto dara barô, geuyue beurmesraan untuk mangat jiteupeue lé ureuëng, oh, ka lheueh meunikah awaknyan. Sabab idéh a'linun nikah bi walimatil urus, geuyue peugét pesta perkawinan. Ureuëng watée ijak ngon jiteupeue, peue acara nyang ramé-ramé that, hai khauri kawen aneuk dara. Mana peugah a'linu inan, a'linu geuyue peudeuh pasangan penganten. Hana kan? Maka peugét punan ikheun, peugét panggong nyan saboh masalah nyan. Uroe nyoe rumoh teungku watée jadi. Peugét peulakon pelaminan di luwa. Nonton lom lé ureuëng ramé, pamer dara barô, peudeuh bak-bak ureuëng ramé. Padahai dara barô nyan kan peue nyang nampak wajah, wajah kan teumasok aurat. Walaupun lé na khilaf udeh. Tapi meunyoe pulom meunyoe trok tingkat pandangan nazar bisyahwat, kira-kira hareuem. Foto pre-wedding, pra nyan sebelum. Berarti foto sebelum nikah. Ya kan? Wedding kan foto sebelum nikah. Foto sebelum nikah. Na teumasok dalam hadis a'linun nikah, hana. A'linun nikah nyan deungon walimah urus, kon deungon pre-wedding. Kon a'linun nikaha bil pre-wedding, hana. A'linun nikah bi walimatil urus. Geuyue peugét khanduri pesta, ngon khanduri pesta nyan untuk tabi thée bak ureuëng bahwa tanyoe ka tapeukawen aneuk. Sehingga adak ikalon lé gob aneuk tanyoe ijak ngon ureuëng agam atau aneuk agam nyoe ijak ngon ureuëng inong, han sampai yak huem nasah lé. Ha, jiteupeue nyan ka haleue awaknyan. Ka lheueh buet pengumuman lé ureuëng chik peugét khauri. Ngon khauri geuyue iklan. Iklan kan iklam. Geuyue iklam perkawinan ngon khauri, kon ngon pre-wedding. Ma huköm peugét foto pre-wedding, nyoe geupeugét lheueh peugét nyoe keubah lam kama keu keunang-keunangan, hana hareuem. Tapi watée geu pre-wedding nyan, nan mantong pre-wedding, tapi nyan ka lheueh nikah. Bak ureuëng meunikah ka macam, nyang meunikah uroe intat-intot. Foto pre-wedding ka 3 minggu ngon likot ka lheueh. Nyan watée geufoto hareuem ngon gohlom nikah. Ha, pulom nyoe na pegang-pegang tangan, bertatapan, khulwah, nyan hareuem nyoe teukeudi gohlom nikah. Na model ureuëng lheueh meunikah, ka sithon lheueh meunikah baru peugét pesta. Nyan meunyoe foto pre-wedding, nan sagai pre-wedding. Tapi watée keujadian geufoto, nyan ka lheueh nikah, nyan keu gobnyan haleue. Tapi yak peudeuh-peudeuh, yak posting ata nyan, sehingga foto pasangan tanyoe menjadi konsumsi ureuëng ramé, konsumsi lé gob. Seunang tanyoe i-like, i-share lom, na like and share. I-like lé ureuëng ramé, hayeue that memang, boh lam ôn droe rumpok. Hana gét meunajih tanyan nyan. Sabab geuyue iklan nikah kon ngon foto pre-wedding, tapi ngon walimah.